guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, it is now the 9th episode. Ito na nga ho ang patuloy nating pagtutok dito lang yan sa LBC as in sa Love by Chance. Kung maalala nga natin, no, naglipat bahay na. Oo, ayan na. Dito na tayo magsisimula. Naglipat bahay na itong si Pete. Di ba? Hindi naman literal na lipat bahay. Naglipat basta papuntang kondo. Oo. So, hindi natin alam kung anong meaning dun ha. And, to make it shorter, nakita din natin guys kung yung nangyari ng kissing scene sa pagitan nga ni Tin at Tikan na masyado itong nairita kasi si Tin kaya hinalikan na lang niya para daw manahimik, kaya lang mukhang gustong umisa pa. Kaya nga guys, nako, tara na, simulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react. Ito nga ho ang episode number 9. And 3, 2, and 1, let's play. รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจริงไงจะเป็นความบังเอิญนะฟ้าตั้งใจที่มันทำให้เธอและฉันได้พบกับเธอกันมีเรื่องราวให้ผูกพันจนมันทำให้ได้รู้ใจว่าใครที่มาทำให้ความเงียบเหงาหายไปและมาคอยแต่งเติมรอยยิ้มให้โลกสดใสวันทุกวันมีความหมายเธอคือใครที่ใจเฝ้ารอยิ่งใกล้กับเธอเท่าไรยิ่งเจอกับความอุ่นใจใครต่อใครคนใดก็ไม่สำคัญตาสบตาสื่อใจกันไม่เห็นต้องพูดอะไรกันเพียงเรายังมีกันจากนี้ไปอีกนานแค่ไหนเส้นทางจะแสนไกลไม่ว่าอะไรเราจะเดินไปด้วยกันผ่านวันเวลาแค่เธอจับมือฉันและฉันนั้นจะไม่ปล่อยมันรักเราจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวันคลาย Hey, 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 hey. รักเราจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวันคลาย Okay. Ito na. So technically, ano ang nangyari right after Tin and Can's kissing scene? Let's go. Ano niya?ไอ้เลมช่วยพี่มึงด้วยดิโอ้ยปอย Uy. เสียงมากเลยโอ้ยรำคาญ ไอ้เลมช่วยพี่มึงด้วย Nandidiri na sila eh. ไปทะเลาะกับใครแล้วก็แพ้มาอีกแล้วใช่ไหมล่ะเลไม่ช่วยหรอกนะเหม็นด้วยอ่ะ ถ้าไปตีกับคนอื่นอ่ะพี่มึงไม่เป็นขนาดนี้หรอกแล้วเนี่ยพี่มึงกำลังสติแตกอยู่นะมึงก็เป็นน้องกูมึงต้องปลอบกูดิมึงปลอบกูดิมึงปลอบกูหน่อยเร็ว Yan. เราก็สนุกสติอารมณ์ด้วยจะดูซีรีส์เล่า
wait lang hindi mo pa nabalatan yun Hindi mo tinanggal hindi mo naman, Diyos ko, hindi man lang tinanggal yung plastic nun, pambira ka. แค่อมยิ้มวันเดียวมันไม่ช่วยพี่หรอก จูปาจุ๊บโอ้ยเป็นอะไรวะ มีพี่อยู่คนเดียวก็ทำไม่เต็ม Yun lang. Manood ka na lang dyan kay drama. Ito na nga. อย่างนี้มันไม่เรียกว่าจูบวะเต้นมึงจะมาจูบกูไหมวะ Ayan. ปากกูยังไม่เสกกันลาดปากกูยังไม่เสกกันลาดไอ้แคนมึงจะเก็บปากไว้ให้สาวสวยทุ่มโตเท่านั้นออกไปเลยคริสตินไอ้คนใจร้าย Baka mamaya susunod dyan, panagutan mo ko. Hey! Mimo! Tukneneng ka ng taon. Oh my gosh. ที่หลังแกเลิกปากดีสักที Ano na naman yung pina-investiga mo? ความรักก็แค่เรื่องไร้สาระที่คิดเอง Grabe ka. Nonsense story talaga yung ginamit na term, no? Pag ito yun pag nagugustuhan mo yung tao, it's not illusional Diba? Nagdedelulo ka lang. Gusto mo yung tao pero hindi ka gusto ng tao, delulo lang to die. Masyado kang kinakain ng mga imahinasyon mo. Mahalagang paalala lamang po na ang pag-ibig ay hindi kailangang gamiting panggamot sa pagiging single. Minsan yan ay gamot lang sa pagiging imahinasyon mo, lalong-lalo na kapag hindi pa kayo. At dun sa mga kabet, hindi ako mag-talk. Tuloy tayo. Ayan na naman siya sa pagmamaangas niya. อรุณสวัสดิ์ครับติน ตินมีอะไรหรือเปล่าครับ นายยังไม่ตอบคำถามฉัน ตอบคำถามอะไรแล้วครับ เราคิดว่าตินพูดเล่นนะครับ ฉันไม่เคยทำอะไรเล่นๆฉันถามอีกรอบนะคบกับฉันไม่ดีกว่าหรอ เราไม่เข้าใจที่ตินพูดนะครับ ไม่เห็นมีอะไรเข้าใจยากเลยไอ้พวกภาคไทยมีเดียวเนี่ยฐานะก็สู้พวกเราไม่ได้คบกับมันไป Grabe ka. Alam mo, makukuha mo na naman yung pika ko. First and foremost, ito lang yan ang pag-ibig, walang pinipiling social status yan. Diba? Kahit di kayo mayaman, kasi hodang kaya mong ipagmalaking ikay mayaman, at kasi hodang ipangalandakan mo yung napakaputi mong, kunwari lang, kasi hodang ipagmalaki mo yung leche mong sasakyan, na alam mo yon na hindi mo naman alam kung na fully paid ba yan.
Kasi may mga mayayaman na sinasabi na fully paid pero on their inner story they were paying it monthly or quarterly. Wag niyo akong lokohin ha. Ano ko sinasabi ko sa inyo, napipika ako eh. Tuloy na nga tayo. Kaya ang pagmamahal guys, walang pinipiling social status yan. Kahit ikay mayaman o kahit ikay mahirap. Talagang pagmamahal ay literal na manggagaling yan sa puso. Wala yan kung kani-kanino at wala yang social status. Okay? มาคบกับฉันดีกว่า เราไม่รู้หรอกครับ ว่าตินมองเอยังไง แต่เอไม่ใช่คนแบบนั้น เอไม่เคยเห็นแก่เงิน เอไม่เคยมาเกาะเราซะอีกที่เป็นภาระของเอ เราไม่รู้หรอกครับ อะไรทำให้ตินคิดแบบนั้น แต่ไม่ใช่ทุกคนหรอกครับ ที่เห็นแก่เงิน เอก็ไม่ใช่ ตินอาจจะคิดว่าตินน่ะดีทุกอย่างสำหรับเราอะหลายคนอาจจะคิดว่าตินน่ะดีกว่าเอ แต่เอดีที่สุดสำหรับเรา O tsaka yun ang gusto niya eh. Diba? Yan naman ang gusto ni Pit eh. Hindi mo naman yan ถู gusto. กล้างสมองมา Oh, เราไม่ถูกล้างสมอง kapal. ครับ Kapal mo naman para itanong yan. Ano ka เรา ba? รู้ว่าตินไม่ได้คิดแบบนั้น ตินน่ะไม่ได้ชอบเรา ความชอบ Yeah. ก็คือความเหมาะสม Ay, ถึงตินจะพูดยังไงอะครับ hindi, ito lang yan ha. Suitable. Pero ang tanong, compatible ba talaga? Baka mamaya di ba para ka nagsaksak ng kuryente na mali ang voltahe. No, totoo yun ha. Baka ganun naman ang mangyari. Oo nga, suitable ka nga. Suitable nga siya sa 120, sa 110. Kaya lang nung sinaksak mo, 220 pala. O sino tanga? Di ba? Parang ganun eh. Suitable, pero compatible. Yun eh. It doesn't mean na kaya mong sabihin at kaya mong ipagmalaking you are suitable, compatible na kayo. Baka mamaya naman, pag naging kayo niyan, problema lang abutin yan sa'yo, di ba? Kaya yung sinasabi ko, it's very different from suitable to compatible. Okay, tuloy tayo. เราก็ไม่เปลี่ยนความคิดหรอก เกินเยียวยา Maganda pa Tin. naman to. Kaya ang tanong talaga dyan kay Pete, hanggang saan niya kayang tiisin yung kanyang kaibigang yan? Diba? Hanggang saan? สรุปมึงจะลงกีฬาเฟชชี่กับกูไหมเนี่ยรุ่นพี่ถามแล้ว กูว่ามึงคนเดียวก็เหลือเฟือแล้วถ้าเทียบเป็นกูอะลงไปเดี๋ยวคณะอื่นเขาหาว่าโกงหมด ทุย โอ้ยน้ำลายมึงเต็มแก้วกูแล้วเนี่ย ปอนจริงจัง โอ้ยไม่ลงโอ้ยลงให้เหนื่อยทำไมอะเดี๋ยวกู Uwe. เต้นอาโกโก้รอมึงอยู่ข้างสนามโอเคปะ Ay, grabe yan ka na naman. เต้นกูก็เอาถ้ามึงเต้นนะน้ำลายเอกคึกคักตื่นปังแน่เลยเว้ย ฮิตเป็นไรบอกวะ เราไม่ได้เป็นอะไรหน่อย เอ๊มึงอยู่นี่เอง รุ่นพี่เขาตามหามึงอยู่อ่ะ บอกเหมือนจะคุยเรื่องกีฬาเฟชชี่เหมือนรีบเรื่องด่วนด้วยมึงรีบไปดิเขานั่งอยู่ตรงนู่น ได้ เออ งั้นเดี๋ยวกูมานะ Okay. Okay. เอไปแล้วงั้นกูเสือกได้นี่ตกลงมึงได้กับเอมวะ Ayun agad na. Yun. Ang sakit. โอ้แทนไอ้เอ๊มึงจะเสือกเรื่องเขาเนี่ยมึงก็เผาๆลงหน่อย ไม่ใช่ไปเสือกจนถึงท้ายครัวเขาเดี๋ยวมึงก็โดนเจ้าของบ้านเชื่อดมึงรู้ตัวหรอก ถ้ากูเสือกก็ลงปากอ่าวสิวะ
กูไม่รู้ละแล้วกูก็ไม่ได้ยินด้วยแต่ถ้าเอ็มนถามกูนั่นแหละจะเป็นพยาน Ano sabi niya? ไม่รู้ละแล้วกูก็ไม่ได้ยินด้วย I'm out and, okay. So, labas siya dun at paninindigan yung wala siya narinig. Okay, gets ko na. Tuloy. กูนั่นแหละจะเป็นพยานบอกว่ามึงเป็นตัวเสี่ยมกูไปละเดี๋ยวต้องไปช่วยไอ้โบมันเช็คชื่อคนลงกีฬาพีทจะไปฟังไอ้ปอนแม่เจอกันถ้ากูเชื่อคำเตือนมันกูจะเสือกได้ขนาดนี้เหรอวะพีทมึงได้กับไอ้เอยังวะ Ayan. Patay! ไหนพีทพีท Lagot ka! เอ้ยมึงจะไม่บอกกูจริงอ่ะกูช่วยได้นะเว้ย ก็เราไม่มีอะไรจะบอกปอนี่ครับ Tama. พี่โง่กับพวกมึงอ่ะ Anything that's confidential must not shareable, di ba? Ano naman siya. แย่อะพี่ ไอ้เอมันถูกรุ่นพี่คุยอ่ะมันลงแข่งกีฬาเฟชชี่ว่าแต่เราเหอะหายไปไหนมาช่วงนี้ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะ พี่ต้องแข่งเฟชชี่เหรอเฮ้ยนี่ชมพู่ Ay, ต้องรอไปเตรียม hindi. Wala. Parang, hindi siya sumali. Lecture. ถ้าเชียร์แล้วก็ปั๊มมาเชียร์พี่เอละดิ พอแค่ตะโกนเชียร์ก็พอแล้วเออ่ะเอาทำไมเปลือง ไม่ได้วันนี้พี่เอต้องแพ้มากๆแน่เลยอะในเมื่อวันนี้ยังไงชมพูก็ไม่ได้เจอพี่เองั้นชมพูกลับไปเตรียมผ้าเชียร์ก่อนดีกว่างั้นสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Ang effort. ให้กูช่วยเปล่า พอเราไม่ แหมช้าหมดอดนะ Ang galing talaga ni Pond. As a friend. Ano? Mangangailangan ka di ba ng tulong? เฮ้ยพีท ครับเอ๊ะ พีทนายลืมของ Oh, เดี๋ยวเราไปเอาของแป๊บหนึ่งนะครับเอ๊ะ เอาตามมาดิ anong nakalimutan niya? Anong nakalimutan niya? Hmm. ไอ้นั่นเหรอเพื่อนในพีที่แคนดาไอซีหน้าตาดีทุกคนเลยเหรอวะหรือว่าที่มันมีเรื่องกับมึงเพราะ จอยพีปะวะสับปอนเงียบอ้าวกูเตือนด้วยความหวังดีนะเว้ยโน่นมึงดูโน่นแม่งเข้ากันชิบหายโถ่แล้ว Alam mo, instead, alam mo, ewan ko sa'yo. Instead na nakatulong ka na hindi siya mag-isip, pinag-isip mo pa lalo. กล้ามีวิธี Masusuntok ka niyan, sige. Oo. Hindi ka nakatulong talaga. Mukhang nag-iisip ka ng pagbabalak ng tutorial. นี่เปิดปาร์ตี้หนังโป๊มึงว่าอะไรนะตกลงจะเอาไงฮะกูต้องค้างห้องไอพีทดิแต่มึงไม่ได้คิดอะไรกับเพื่อนมึงแล้วแน่ใช่ไหมกูขอนิดหน่อยแล้วกัน Kung nangangailangan ka ng tulong hinggil sa mga ano talaga, no? Hinggil sa mga sex life, no? Yung mga pang tutorials. Nakakainis. Naiinis ako kay Pond. Nakakainis. Pag mga pag mga ngailangan ka daw talaga ng tulong, hingil sa mga jugjug. Alam mo na kung sino malalapitan mo, ha? Oo. Oh, by the way, Highway. Ay, nakakainis. Pero ano kaya yun, no? Alam nyo kasi, ulitin ko, ha?
let me be frank on this note. Magkaiba kasi talaga ang meaning, magkaiba ang definition, 'di ba, ng suitable and compatible, 'di ba? Yung suitable kasi 'di ba mas late, 'di ba mas naririnig natin yung term na yun, suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. 'Di ba? Yun yung mga ganun. This program is suitable for the very young audiences. Ibig sabihin ng suitable, fit. Pero iba yung compatible na pwedeng kayo talaga. So magkakaiba yun. 'Di ba? Yung compatibility, parang hindi nga talaga sila compatible kasi 'di ba ayaw ni 'di ba ayaw ni Pete, 'di ba? Si Tin, and ang tingin lang talaga niya hanggang kaibigan lang talaga, pero alam niyo yun, by the way, highway, baka kung saan ako mapunta, idiretso na natin ang kwento in 3, 2, and 1, let's play. Aha.พรุ่งนี้กูจะเปิดปาร์ตี้หนังโป๊มึงว่าอะไรนะ What? มึงก็กูได้ของใหม่มาอันเซนเซอร์ลิมิเต็ดอีดิชั่นเลยนะเว้ยคือแบบแม่งเด็ดสัตว์มึงจะดูก็ดูไปมึงใส่หูฟังให้เรียบร้อยกันแล้วกันมึงนี่กูบอกว่ากูจะเปิดปาร์ตี้มึงจะให้กูดูคนเดียวเงียบๆได้ไงวะเนี่ยกูชวนมาทั้งชั้นเลยนะเว้ยมึงว่าอะไรนะ Oh shoot! Ayan. อะไรวะมึงเปิดปาร์ตี้เฮี้ยนั่นทีไรกูแทบไม่ได้นอนOo. One solution. ไม่ต้องนอนดิวะเล่นว่าวกับพวกกูไหมสัตว์มึงตื่นวิ่งตอนเช้าอีกโอ้มึงก็กูได้ของใหม่มาเนี่ยและอีกอย่างกูไปแจกใบปลิวเชิญชวนเพื่อนทั่วทั้งชั้นแล้วนะเว้ยมึงเป็นคนบอกกูเองไม่ใช่หรอว่าอยากให้กูผิดคำพูดอ่ะมึงให้กูนอนไหนวะมึงก็Edison ไปนอนห้องแฟนมึงเนี่ย Oo nga no นะไปนอนห้องแฟนไงมึงจะได้ถือโอกาสเนี้ยไปแกะกุ้งอยากทำอะไรก็จะได้รีบทำ Sira ulo เด็กไอซีไม่รู้นะเว้ยกูไม่อยากจะพูดหรอกนะแต่หมอนั่นน่ะรูปหล่อพ่อรวยเผลอๆอ่ะของใหญ่กว่ามึงด้วยมั้ง Ay grabe เล็กๆอ siya ย่างมึงอ่ะรีบทำแต้มอดแดกนะเว้ย Ayun. Ang bilis ng kamay niya ha. ทำร้ายร่างกายกูแล้วชิ่งเหรอกูจะเอาไงฮะเลือกได้ด้วยเหรอวะกูต้องค้างห้องไอพีดิ Mukhang ay alam mo, tama nga yung sinabi ko kanina. Kung may katanungan ka talaga hinggil sa mga ayoko na nga. Dali na tayo. Ay, Shemay! Ang daming kondom. Ay, oh. Pwede naman, di ba? Ayan, sa bagay. Oh, shoot. Talagang ikaw ang gumagawa ng paraan. Napaka-eksperto niya, no? As in, tignan natin. Ano kayo magiging reaction niya pag nabuklat niya yun? Uh-oh. Uh-oh.
ไอ้เอ้มึงใจเย็นหวังดีด้วยไม่มึงฟังก่อน ไอ้ยันนะ หวังดีไงไทยเรายืดอกพกถุงนี่วะไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ โอ้สุด เฮ้ยเดี๋ยวมึงก็ต้องใช้เชื่อพี่ nakakainis. Nagulat. Nagulat yung lahat ng mga nasa classroom. Ganunan eh. Diyos ko. Oy! Naku, ayun na naman yung... อะไรวะ นั่นดิกูดแคนเป็นอะไรวะ พี่น้องผมทำไงดีอ่ะ ผมลืมไม่ได้อ่ะ ยังไงผมก็ลืมไม่ได้อ่ะพี่ใจเย็นกันวันนี้มึงลืมอะไรไม่ได้อีกฮะข้าวกลางวันมึงไส้กรอกตับปิ้งไก่ย่างอ่ะบอกพี่มึงเถอะมึงลืมอะไรวันนี้ผมไม่ขำโอ้มึงพูดงี้นี่กูไปต่อไม่เป็นเลย At ngayon lang yan sumeryoso ng ganyan, ha? นี่เป็นตัวเชื่อนี่เลยลูกอมมึงไปกินซะจะได้ล่าเริงกูเห็นหน้ามึงเป็นแบบเนี้ยแล้วกูนึกว่าสล็อตวิ่ง4 คูณ 100 เมตรได้จุ๊บจุ๊บอีกแล้วเหรอไม่เอาอ่ะพี่ผมไม่ได้จุ๊บใครทั้งนั้นน่ะไม่กินไม่แดกพี่เอาไปไกลเลยผมไม่อยากเห็นอะไรของมึงวะ At saka iba yung chup sa jupes, di ba? As per the term. Oh. ไอ้กูควรทำไงดีวะกูลืมไม่ได้ไอ้กูมึงตอบกูดิไม่เอามึงตอบกูดิภาพมันติดตากูไอ้กูลืมไม่ได้ Nonchalant versus OA talaga, no? Alam ba ni Pino? Hindi, di ba? Ay. เข้ามาสิครับเอ๊ซื้ออะไรมาตั้งเยอะแยะครับ กูซื้อของมาเผื่อกินข้าวเย็นยัง เราทานแล้วครับ กูขอโทษที่กูมาขอค้างกระทันหันนะ อ๋อไม่เป็นไรครับเอ๊จะมาค้างเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ มึงอย่าตามใจกูนัดดิแค่นี้กูเคยตัวจะแย่แล้ว ก็เราอยากตามใจนี่ครับ Ganyan talaga bang magjowa? May spoiling moment. ว่าถามซ้ำซากนะเว้ยมึงไม่ได้คิดอะไรกับเพื่อนมึงแล้วแน่ใช่ไหม เปล่านะครับ เราไม่ได้คิดอะไรกับตินแหละจริงๆนะครับ ไม่งั้นคืนนี้เราคงไม่อะไรไม่มีอะไรครับเอ๊คงหิวแล้วเดี๋ยวเราเอาของไปใส่จานให้ดีกว่าครับเอาไงดีวะว่าไงครับเปล่าเดี๋ยวกูช่วยมา In fairness, maaliwalas yung yung kitchen area. At nandyan sa bag yung condom. Oo. Di ba?ไม่ทำแม่งแล้วทำไมไม่ทำแล้วอะครับค่อยไปถามไอ้ปิงพวกเนี้ยครับไม่ตัวมึงหอมจังไว้พิษ Ay. Nagpaparamdam na.
พีทครับกูขอนิดหน่อยแล้วกัน Oh, ano? Pete, nakalak naman yung bahay, no? Oo. Nakalak naman, no? Pete, ครับ กูแข่งแล้วอ่ะ Oh, shit! Oh my gosh. พี่ไม่มีเรียนนะไปอาบน้ำก่อนนะ Uh-oh. Hmm. ไอ้พีท Hello. เหรอวะ ใจร้าย ทำอะไรวะ ถ้าต้าอยากระบายอะไรอ่ะต้ารู้ใช่ไหมว่าพี่อยู่ตรงนี้เสมออะ Ay, nabitin siya kaya umasa siya, 'di ba? Pero mahirap din, no? Mahirap din yung umaasa ka sa mga ganitong senaryo kasi parang hindi, ewan ko lang ha, pero may ganun kasing feeling 'di ba? Na mahirap yung parang umaasa ka na ay siguro nga baka ito yung mangyayari na or what, kaya lang ano ba? Wag mo intindihin may klase ako bukas. The night is getting longer, okay? Wow. Wow! Okay, Min. Ay, sorry. I apologize. Okay, so nasa na tayo? Nasa na tayo mga B? Sabi sa inyo ang magiging punot dulo talaga nito, talaga si Pondang may kasalanan. At kung hindi dahil sa kanya, hindi gaganyan si Pete. Ay, hindi gaganyan si Pete. Hindi gaganyan si A. No? Kung hindi dahil kay kay Pond, ano? Dito sa nangyaring ito. By the way, Highway, ito na talaga. Ipagpatuloy na natin ang kwento. Dito lang yan sa pagpapatuloy ng LBC as in Love by Chance. In 3, 2, and 1, let's play.พีทมึงนอนแล้วเหรอวะ มึงโกรธอะไรกูเนี่ย ใจร้าย ทำอะไรวะ ไม่รู้หรอว่าใจร้าย ถ้ามึงไม่บอกกูจะรู้ไหมวะ ก็ที่ทำแบบนั้นน่ะ รู้ไหมว่าเราตื่นเต้นมากแค่ไหน ที่รู้ว่าจะมาค้างด้วย เราอุตส่าห์ล้างช่างเถอะนอนแล้วเดี๋ยว Oh no. ยิงกูอะไรนะ Naglinis talaga เคยบอก siya. เราว่าจะมีครั้งหน้า เราก็รอ พอเรารู้ว่าจะมาค้างเราก็เตรียมพร้อม รู้ไหมว่าเรากลัวแค่ไหนแต่ก็เอาแต่บอกว่าพรุ่งนี้เรียน Alam niyo masakit, alam niyo sad reality to sa mga ano. Ito sad reality ito kasi yung pinapaasa ka talaga 'di ba? Oy, masakit umasa ha. Oo, masakit umasa to the certain extent na alam mo yun, yung parang umaasa kasi ako na mangyayari na ito yung parang ganun. Oo, and yun nga, ang lagi namang dinadahilan ay nakikita nyo sa inyong mga screens, may klase bukas. Ito yun ha, pag nilagay natin to sa Tagalog, ito yung nakalagay na subtitles. Ayan, di ba tama ako, di ba? May klase bukas.
Oo. Ano ba? Kaya yung sinasabi ko nga kanina, di ba, na mahaba ang gabi. Di ba? Mahaba ang gabi. Kaya naman niya, di ba? Bumabawi naman. Yun nga lang, syempre. Di ba? Nasa choice din naman talaga nung magpa-perform. Di ba? Tuloy tayo sa kwento. ขอโทษไม่เอาอย่าทำหน้าแบบนี้กูคิดว่ามีกูแค่คนเดียวที่คิดอยากจะทำกับมึงแทบบ้า one-sided thought ความรู้สึกที่กูอยากทำกับมึงอ่ะมันมากแค่ไหนแต่ที่กูไม่ทำอ่ะมีอยู่อย่างเดียวกูมึงเจ็บไงขอโทษที่กูไร้น้ำยาขนาดนี้ไม่ถามใจเราบ้างเหรอถ้าเป็นอะถึงเจ็บเราก็ไม่เป็นไรganyan pag nagmamahal hindi iniisip ang sakit. Ewan ko lang kung tama ha, pero parang doon Ay, nakahubad na si ano? Si Pete. Wow.แน่ใจแล้วนะอย่าถามเราสิครับก็รู้ว่าเราอายผลดีจังเลยครับมึงอย่าปากหวานสิวะเดี๋ยวกูอดใจไม่ไหวหรอกอีกนานแค่ไหนเส้นทางจะแสนไกลไม่ว่าอะไรเราจะเดินไปด้วยกันผ่านวันเวลาแค่เธอจับมือฉันพีทกูขอโทษถ้ากูทำมึงเจ็บไหมแต่กูไม่ไหวแล้วเราก็ไม่ได้บอกให้ทนนี่ครับOh shoot nasayaw po ako ha. Baka kung ano iniisip nyo ha. Oo. Ito yung ano kasi nila Oo. Tandaan natin ha, ano yung sinabi niya kanina, as far as I remember, wala pa siyang experience. Wala pang experience si A, ano? Pero I'm just wondering, ano yung ginawa nila sa locker room? Di ba? Hindi ba ganun din? Oo, parang naka-experience na rin siya that time Parang first experience niya yun. Yes, that was the first experience. So, ibig sabihin nun, ito, second time na nila for doing that, I mean. Diba? At saka sa mga nakikita nga ho natin ngayon, pasensya na po sa mga batang mga nanonood po kung meron pong nanonood ng mga bata. Pakilapit po sa magulang, sabihin nyo po, takpan nyo po yung mata ko. Pakitakpan po yung mata ko. Tuloy tayo sa kwento. เราก็เหมือนกันนะครับไม่เคยนะวะเขินสิครับวันนี้มึงยังเจ็บอยู่หรือเปล่าห้ามถามนะครับมึงนี่แม่งน่ารักชะมัดเลยวะ
นอนไหมมึง ก็ได้ครับ แต่ต้องกอดเรานะ ถึงแม้บอกให้กูปล่อยอะกูก็ไม่ปล่อยหรอกวะ Okay, second success na po ito. Second successful story na ho ito, mga nangyayaring ito. Oh. Okay, so let's go to Tutor and Tam. Tama ba? Okay. Tam and Tar pala, sorry. Okay. Yeah. Oh, shoot. Yeah. Pa. Yeah.ไป Yeah. ออกไป ป้า ป้า ออกไป ป้า ป้า นี่พี่ตั้มเอง ป้า นี่พี่ตั้มไง Nightmare. พี่ตั้มบอกพี่ตั้มช่วยต้าด้วย ไม่เป็นไรนะต้าแค่ฝันร้ายอ่ะ ไม่เป็นไรนะคนดีต้ามีเรื่องอะไรจะบอกพี่หรือเปล่าไม่มีครับพี่ตั้มต้าแค่ฝันร้ายเฉยๆอะ แต่ว่า ต้าแค่ฝันร้ายจริง Pero kailangan na pag-uusapan yan. Diba? ต้าอยากระบายอะไรอ่ะต้ารู้ใช่ไหมว่าพี่อยู่ตรงนี้เสมออ่ะ ๆครับต้าแค่ฝันร้ายจริงๆงั้นต้าขอตัวขึ้นไปนอนก่อนนะวันนี้ครับพี่ตั้ม Pero bagay ganyan na pag-uusapan yan para, ano mo yun, it's either yung napanaginipan niyang yon is a past experience. Kasi 'di ba, it was mentioned, 'di ba, nung previous episode, nung episode number 7, yung pagkakaroon nga niya, 'di ba, ng clinical depression, that may binanggit kasi, 'di ba, na rape daw yan. 'Di ba? So baka, at saka especially doon sa mga sinabi nga, 'di ba, na go away. Parang yung sinabi niya also na leave me alone. 'Di ba? Parang ano nga ba 'to? Parang tama yung nasa utak ko kasi na parang yun yung nasa nightmare niya. Pwedeng yun yung nightmare niyang yun. 'Di ba? Yung tinatangka siya naghahasain during that time. 'Di ba? So, by the way, Highway, let's continue the story. At saka alam naman niya ni Tam na lahat ng mga nangyayari, lahat ng kung may problema ka, kaya pag-usapan yan. 'Di ba? ทำไมไม่ลืมสักทีอะ โ
ตาบอกเรื่องนี้กับพี่ตั้มไม่ได้จริงๆตาขอโทษจริงๆขอโทษนะพี่ตั้มกูทำให้มึงตื่นมาเนี่ย เปล่าครับ เราตื่นได้สักพักนะครับ แล้วนี่มึงยังเจ็บอยู่หรือเปล่าวะ ปีเนี้ยคณะเราต้องได้แชมป์เอาเฮ้ย ไอ้แคน90 วิ Nakakadala yung scene na yun, no? Nakakadala yung kalungkutang dala-dala ni Tar. Sa totoo lang ha, I don't know why am I feeling that scenario, no? Kasi alam natin, kasi 'di ba, alam naman natin ito in the first place na itong ganitong klase ng scenario was a sensitive topic talaga. So honestly, I want myself to be aware and at the same time to be careful with what I'm going to say, because this is a sort of a sensitive topic talaga. So that's what I mentioned din. Ito yung binabanggit ko kanina, 'di ba, na baka yung napanaginipan niya, yung naging nightmare niya was probably the rape, yung talagang gagahasain talaga siya dun sa panaginip na yun, na nangyari yun during the specific period of time talaga. And alam niyo yun, ang mahirap kasi dito, syempre in the first place, hindi nga naman talaga niya makalimutan kasi hindi niya magawang sabihin, 'di ba? Hindi lang niya nagagawang mag-open up. Yun ang mahirap dun 'di ba? Alam niyo yun, mahirap pag hindi ka nag-open up towards that person 'Di ba? Why? Number 1, iniisip niya kasing mahuhusgahan siya 'Di ba? And number 2, iniisip lang niya siguro yung magiging initial reaction ni Tam. Alam na ni Tam 'Di ba? In the first place, alam na ni Tam. Why? Kasi ang nagkwento sa kanya that time is si Type. 'Di ba? Kaya kung magtataka si Tam, 'di ba, na kung ano yung sasabihin ni Tar, for sure hindi na siya nagtataka by this time. 'Di ba, kasi ano na to first of all, nangyari na siya, at number 2, alam mo 'yun, number 2, yun nga, kailangan lang, well, yun. Sorry, recommended yon na i-open up niya yon sa kanyang kapatid. Why? Because yung kapatid niya, for sure, si Tam, for sure makakatulong yun. 'Di ba? For sure na si Tam makakatulong yun sa problema ni Tar. By the way, Highway, yun lang, ipagpatuloy na natin ang huling bahagi in 3, 2, and 1, let's play.ไอ้ปอนบอกกูทำรายงานของแม่งทั้งหมดเนี่ยนะ มึงไปเรียกมาคุยดิไอ้ปิ๊ง มันไม่ยอมคุย มันฝากบอกมึงด้วยว่ามันรู้ว่ามึงชอบทดแทนคุณ ในเมื่อมันช่วยมึงได้กินกุ้งแล้ว มึงก็ต้องตอบแทนมันด้วยการทำรายงานให้มันดังเดิมนะ สัตว์ นู่นมึงไปด่าไอ้ปอนเองเลย กูก็แค่รับเรื่องมา ว่าแต่มึงเหยกุ้งอะไรวะมันต้องแพงขนาดนั้นอ่ะ มึงก็ไปเชื่อมัน แม่งปัญญาอ่อน กูก็ไม่ได้อยากรู้เรื่องอย่างไอ้ปอนมันหรอก แค่วันนี้มึงโดดเรียนอ่ะ กูก็พอจะเดาได้แล้ว เดี๋ยวกูส่งงานเข้าเฟซ แล้วมึงก็ไปทำต่อด้วย แค่นี้แหละ เอ้า สัตว์เอ้ย กูทำให้มึงตื่นมาเนี่ย เปล่าครับ เราตื่นได้สักพักนะครับ แล้วนี่มึงยังเจ็บอยู่หรือเปล่าวะ
ใครเขาถามกันนะครับ กูไม่ถามก็ได้มึงหิวป่ะเดี๋ยวกูทำอะไรให้กินครับ งั้นเราขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ ไอพีท ครับ กูขอยืมคอมเข้า Facebook หน่อยดิ ตามสบายเลยครับAt saka hindi siya talaga nagdadamit, ha? Oo.กูก็ตกหลุมรักช่วงเวลาแบบนี้ไว้พีทTapos narinig ka pala from afar, no? Ito naman tayo sa Kan. Ano problema mo na naman, Kan? Shit, hindi niya makalimutan. OM.ไอ้แคนจะลงสนามแล้วนะจะลงแข่งแล้ววะปีนี้คณะเราต้องได้แชมป์เย้ชาร์จแบตมาหรอวะเฮ้ยลิงเผือกสู้ๆนะเว้ยครั้งเนี้ยเอาแชมป์มาให้ได้นะเว้ยมึงจะเอากูเหรอวะไอ้โนแต่กูไม่เอามึงนะมุกควายใครเขาเล่นกันอ่ะdi wala ไอ้หน้าหมาแถวอินเตอร์อีกแล้วเหรอวะมึงไปฟัดอะไรกับมันอีกอะผมไม่ได้ฟันนะพี่มันต่างหากที่โอ๊ยพวกพี่ก็ไปได้ละนี่มันที่นักกีฬาไม่ใช่หรอเสียสมาธิหมดกูด้วยหรอกูกลับตันมึงนะก็พวกพี่ทั้งหมดนั่นแหละไปได้แล้วโอเคเอ้ยไปเว้ยแชมป์เดี๋ยวมันต่อยมึงเอาไปก็ได้วะBuka, sasakmaling ka niyan, tama.ไปเถอะพี่At saka nagawa niyang palayasin yung kapitan ng grupo, ha? Focus เรื่องเล่นบอลดีกว่าเว้ย Imagine nagsama talaga si Kan at saka si Kan Goods. Sorry. Ramdam ko sarili kong walay ako this time. มึงว่าแขนเป็นไรเปล่าวะมึงไปดูอะไรมันเปล่าโอ้ยหน้าอย่างกูเนี่ยนะดูเด็กที่ไหนมันจะกลัวเปล่าครับเฮ้ยไอ้แคนไอ้กุนเล่นให้ดีนะเว้ยอย่าให้เสียชื่อกัปตันเทคโนรู้เปล่าแล้วพวกมึงอ่ะอย่าล้มลงจูบพื้นด้วยไม่งั้นกูจะไล่เตะเลี้ยงตัวเลยกูไม่ได้จูบไอ้แคนแล้วโอ้สุดเป็นไรปะวะไม่เป็นไรปะวะไปไหมไหวไหมวะไหวKakapasok mo pa lang, bigla ka naman nagka-problema. Ayun na. Paano ba yan? Pero di ba ang tama sa ulo? Sa bagay kasi ito yung connected dito eh.
ลงไหวแต่สภาพมึงเนี่ยดูไม่ได้เลยนะลิงเผือก มึงก็อย่าไปซ้ำเติมเด็กมันไม่เป็นไรนายแคนคราวหน้าเอาใหม่แต่ถ้าคณะเราตกรอบแรกก็เพราะความผิดมึงเลยก็ทีเดียวเองเหรอวะ แล้วมึงบอกไม่ให้กูไปซ้ำเติมมันเล่น Meanwhile, iniisip pa rin niya. เอาเฮ้ยไอ้แคน90 วิไอ้เหี้ยKen 90 seconds. ขอร้องเลยนะอย่าเรียกกูเลยแค่นี้แม่ก็ดังถึงคณะพยาบาลแล้วเนี่ยแล้วพยาบาลที่ไหนจะเอากูเป็นผัวมึงโอ้อะไรมึงวะ Midwifery ang gusto ata nito. นี่ได้เป็นเจ้าพ่อของโตเลยของมึงยังเท่ไงแล้วพี่ไทยอีกคนหนึ่งแม่งรู้ทั้งมอแล้วเนี่ยเห็นไอ้เอวะนั่นไงไอพีททางนี้เอ้ยกูถามถึงไอ้นี่ไอพีทมาไหมวะมึงตกข่าวต่อไปเนี้ยถ้ามึงจะหายอ่ะมึงต้องมองหายพีทด้วยไอพีทไม่พอไอต้องอย่างเงี้ยซ้ำโค้ง Sira ulo ka na naman. ข่าวบอกว่าอยากล้ออะไรก็ล้อเลยโดนล้อตั้งแต่เช้าแล้วแค่กูเข้าสนามอยู่ไม่ถึง1 นาทีโดนบอลเตะอัดหน้านี่หว่าแล้วแม่งก็หามานอกสนามเนี่ยในทีมก็ล้อคณะก็ด่าอยากทำอะไรก็เลยช้าแม่แค่จะบอกว่าดีใจด้วยที่คณะมึงอ่ะติดรอบแรกเพื่อนยังครอบเพื่อนรักกูเลยว่ะกูรักมึงนะเว้ยอะไรของมึงวะไอ้แคนโอ้ยไอ้แคนจะเอาข้าวอะไรบ้างเดี๋ยวกูซื้อให้งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำให้นะครับไปด้วยหิวน้ำพอดีเลยว่ะนะเดี๋ยวที่ครับแค่เรายังไม่ถามเลยว่าจะกินอะไรครับไอ้แคนมันไม่คิดเรื่องแย่งแฟนมึงหรอกขนมเคยซิงไอ้เหี้ยปอนTalaga naman. ทำไมแคนพามาที่นี่ครับไหนบอกว่าจะไปซื้อน้ำไม่ใช่หรอครับช่างเรื่องซื้อน้ำก่อนเถอะคือกูมีอะไรจะถามมึงอ่ะแต่ถ้ากูถามแล้วมึงห้ามมากูบ้านนะครับคือเพื่อนมึงเป็นเกย์ป่ะเพื่อนเราคนไหนล่ะครับมึงอย่าทำเป็นไก่ Marami yun. ตินน่ะตินเพื่อนเราที่ไอซีนะครับไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าตินเคยคบกับผู้หญิงตินก็ใบเหรอก็ไม่น่าใช่อีกนะครับเพราะว่าตินจะออกไปทางรังเกียจรักร่วมเพศด้วยซ้ำนะครับแล้วผู้ชายที่ไม่ใช่เกย์มันจะจูบผู้ชายด้วยกันเองได้ไงวะแคนพูดเหมือนแคนเห็นตินจูบกับผู้ชายอะครับเปล่าเลยไม่ได้เห็นเลยมึงก็พูดไปเรื่อยเลยคือกูแค่ Sabihin mo kasi ikaw yun ผู้ชายที่หน้าตาดีขับรถเท่ๆส่วนใหญ่ชอบเป็นไงก็เพื่อนมึงก็ตรงดีก็นิสัยก็ชั่วดีหน้าตาก็เฮียดีอ่ะแล้วก็ขับรถก็ปาดซ้ายปาดขวาคุยข้างทางดีมันก็ตรงกันก็เลยถามไงแค่นั้นแหละไม่มีอะไรปวดท้องอยู่ดีปวดท้องเจอกันเราไม่ซื้อน้ำแล้วหรอครับ Kung saan-saan ka tuloy dinala. Kawawa naman. ที่เราด้วยนะครับจะรีบไปไหนจะรีบไปสนามบอลนะครับคนนะซุ่มซ่ามมาคุยกับกูดิ พี่ชอบเองจริงสินะ Oh shoot ไอ้พิษมาแล้วกันไปพอดีอาทิตย์หน้าเป็นวันเกิดแม่เราชวนให้
แม่เราก็ชวนเอด้วยนะครับ Alam mo, exciting ang episode 10. Ewan ko lang kung episode ba yun ni Teen or Now. So abangan natin 'yan. Abang tayo sa mga susunod na mga kaganapan diyan, no. Pero grabe yung no. Grabe yung mga description na sinabi. He is a terrible driver. He is a street junkie, 'di ba? Yun yung mga describe ni Can. Na pwedeng pwedeng may hidden message na may gusto siya pwedeng may ganung hidden message na nagkagusto siya bigla nang dahil lang sa halik Pero sabi nga hindi tayo sigurado hindi tayo sure kung ano yung next happenings nun kasi imposible naman na makita natin yung alam mo yon yung parang biglang snap of a finger ito na. After ng halik, nagkagusto. Diba? Baka mamaya sa sobrang, yun yung abangan natin for the next episode, yung episode number 10. Baka naman sa sobrang homophobic kasi ni alam mo na. Hindi ba? Biglang nagbago ang ihip ng hangin. So, abangan natin yan sa mga susunod na mga happenings. At yan na nga ho mga friend, mga B, ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, don't forget also to follow me on my social media accounts na naka-flash po sa inyong mga screens. Guys, maraming salamat po sa inyo nga pong naging pagsama sa akin. Dito lang yan sa 9th episode ng LBC, as in sa Love by Chance. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, choose to love, and to be loved. At kayo po'y patuloy na nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!